الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. تدمنا ونديم تسهجو، تدمنا ونزمتنا بوعو، تدمنا ونديم تجمع، تدمنا ونشلت تيبانتي، تدمنا ونتمت على في تصور دمنا ونتم لنا تجيوني انت المسلم برنم زاها نبيني بندولت سوانرين يبولو زاها تدمنا وني يهم بتلها بولو تدمنا وني زنم على في ملبسرا للك تصور دمنا ونتر مسلم تيم بندن تونلا تيم قراني تيم پلا زاها نبيني تدمنا ونزم بنبعو تدمنا ونشل بتالي تدمنا ونشكرنيلا بفهيا تدمنا ونشكرنيلا بوهلا زنترغا انتها كمان زنو دباتا انو لا سبن بلا ترى كون تبنم پوني ينو ŋuni nyɛ baabu na koha ti mini o dapali puuni yino n be karim ŋɔ ni saha shɛli kam zaaha Mr. Shamsuddin Badɔɣiro n bala to Duma Naawuni chɛl o taali ka zo o nambɔɣu ŋun Mr. Shamsuddin mi ti Duma Naawuni tim o dangana o mini o mabiligu zaaha ni o manima Naawuni pahim ba suɣulo n Duma Naawuni guli nyaangi maa zaŋ ti ti ba maa ti banim zaaha ban chaŋ kiyama Naawuni zom ba nambɔɣu ka chɛ bi taali ti manim ban chaŋ kiyama n Duma Naawuni zom ba nambɔɣu ka chɛ bi taali ti karimbanim ban chaŋ kiyama ti Duma Naawuni zom ba nambɔɣu ka chɛ bi taali ti banim ni ti manim ban na bɛni batali ni matali yɛli bɔra Naawuni timbali di yɛli zɔrami n Duma Naawuni guli ba ka taɣaba ti karimbanim puuni ban na bɛni karimbatali yɛli bɔra n Duma Naawuni timbali di yɛli zɔrami n Duma Naawuni taɣimba ti karimbanim maa puuni pam nyɛla ban bi wumdi bi niŋgbuna nyaɣisim n Duma Naawuni ti suhuro niŋgbun biili din toba maa Naawuni chaɣari niŋ pɔhim n Duma Naawuni kum dɔriti maa lɔri Naawuni labisi bila bi daalaafee zaŋ tiba ka labisi ba na ti niŋ da'awa puuni n Duma Naawuni chaɣi ti mini ba beli tabi chaŋ katiŋa to pɔi ka ti kpe karim puuni ti na ku teeri musulim mabiligu zaŋ chaŋ ti karim ŋɔ maa polo ni lɔri goli ni karima di tooi nyɛri tabbu di yaa tariga lala n nyɛli di lan niŋ ka nolɔri goli yi gari karima maa yi tuɣi chaŋ di to ni tabbu bɛni dama a yi lihi karima maa yɛli bɔra puuni zaa di nyɛla laɣadili laɣadili kamara nim ŋɔ foon nim ŋɔ deeta nima bandili nima ŋɔ maa zaa nyɛla din tu kamata ni musulim mabiligu bi diri ka guura ka mali li tabiri karim maa domin ti niŋ karindila alkitaabu wa sunna tawhidi mini sunna ka ti niŋ karinda pa koliba nim ka ti zaŋ tam ti tooni ni ti niŋ dabiligu nyɛ liɣiri balle ti tiya ni ti bi suhuri bandili mini deeta ti ni bi niŋdi dabiligu ti niŋ wuhurila niriba Naawuni daa diini alqur'an aya yi vooi ka ti fasara yaa tariga bɛ ka hadisi vooi tam di zuɣu haza huwa diin amaa di nyɛ koliba nima ama kpambali n nyɛma din niŋ ŋuna yɛltɔɣa shɛli dabam bala ka din ka ti ni niŋda to di zuɣu n Duma Naawuni na tamla o yihi n tabiri bi polo Naawuni chɛ ka musulim ŋmaligi ba hankali n niŋ karima ŋɔ maa ni lala ka ti lahi teeri musulim mabiligu ti daa niŋ zuɣu suŋ ka wundabili zaŋ polo zaŋ ti din gari eka kaman eka ni pirigili ni di zalimi makaranta din ni n tiɛha tuma maa ku pilim maa ka n daa yɛli zuŋɔ dalla karim puuni ti nyɛ tankpaɣu kaman napɔŋ dibanahi ka di do din ni to pumpɔŋɔ tankpaɣu maa mini siminti n tu ni ti n lihiri zuɣu to di zuɣu a ku nyɛ silimiinti kpalan yin gba a gba zaŋ na a gba nyin zaŋ na ka a mi ni tooi dala pam ka a da ti ku paai ninvuɣu 60 niriba 60 ka sokam da kpalan yin yini to di saha napɔŋ dibanahi maa din tooi ŋmari zaa ka di lee bulooki doya di saha binshaɣu ku tooi lan damli to amaa din na nyɛ tankpaɣu maa balle shɛɣu yi shee paali din tooi niŋ ka ti lahi baŋ di soli wallahi Naawuni tuma mi n bala ti ti bɛni bee ti kani Naawuni chɛ ka tuma maa tum Naawuni yihimi tabiri bi polo n Duma Naawuni ti suhuro wundaba ban be katinsi ni yoma n yɛn tim nuu ka yɛla maa chaŋ Naawuni chaɣi ti mini ba pɔha yooi taba Naawuni niŋ ti katari to n tiɛha zuŋɔ lula atan dabisili chimsi bila goli mali daba anahi anab tiligimsim ni naan lan daa yiɣisi Maka kuli Madina di zuŋɔ yuun tuhili ni 445 ka di lu n-zahim silimiin goli May di biɛɣu 15 silimiinsi laasabu mali yuun 244 ka ti labina ni ti tuɣi ti daali Qur'aani karim Naawuni du gahindili ŋɔ ni ti mi yi bi tam Naawuni nam ni o yiko puuni Suratul Furqan. Di aaya shɛli din pahiri 72, luɣ shɛli polo n Duuma Naawuni ni kali ŋun Naawuni daba bɛ sifanima na n-kalli hal ti paai sifanima anii, sifa shɛli din yɛn pahi awɔi maa, di zuɣu ni ka ti yɛn yiɣisi. Dini n-nyɛ n Duuma Naawuni ni yɛli a suurili maa aaya shɛli din pahiri 72, Walladhina la yashhaduna zur. Naam. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Ti chama. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. To, bɛ sifa shɛli din pahiri awɔi, karim din garila ni tira kari bɛ sifanim maa dibanii. Din pahiri awɔi, walladhina la yashhaduna zur, ni ninvuɣ shɛba yaha ban bi pahira, ban bi beni, ban bi zaŋdi bɛ nuu pahira yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtɔɣ chilindili ni. Zur, bin chilin yɛtɔɣili kam ka di ka zuɣu ni naba, fa hadha zur. Ka afa shɛba yɛli ni di jɛnda ku nyɛla shirku, ashirku zur, bo kpee pa Naawuni zuɣu ni yila ni wahi ni ʒiri, di zaa zur, n ku chilim yɛtɔɣa. To Naawuni ni tam lan daba ban nyɛ zaɣ suma maa, bɛ bi mali bɛ nuu niŋdi di zaa shɛli ni, bɛ bi mali bɛ nuu n niŋdi shirku ni, ni yila ni wahi ni ʒiri, bin chilin yɛtɔɣa shɛli kam ka di ka zuɣu ni naba, Naawuni dab suma maa ni bi pahiri di ni. La yashhadun shahadatu zur, bin nyɛ ka yɛli, bin nyɛ ka di shahara lala taali karili ŋɔ maa, Naawuni dab suma ni bi mali bɛ nuu niŋdi din ni. To a yi ti be din ni, nyɛ ŋuna ana yi Naawuni daba puuni, ibadur rahman la yashhaduna zur. Ka di kana hadisi ni, hadisi shɛli din laɣim taya taya zaɣ kara dibaata, Anabi sallallahu alaihi wasallam ni yɛli: ala unabbiukum bi akbaril kabair. Din bɔŋɔ, i ku chɛ ka n tin ya lahabali ni taya puuni din barigari taya zaa? Qalu bala ya Rasulallah. Ban yɛli ni o tin ba lahabali maa, yaa nyin Naawuni tumo. Ŋun yɛli ba: al ishraku billah, bo kpee pahi Naawuni zuɣu, wa uququl walidain, ni ba ni ma miligibu, bi kpaɣa ni kpɛbu. Ni o daa yɛli maa dibayi maa ni ka dom daliya bee ka ʒin daliya, fajalas, ka o vaai yiɣisi ʒini ka yɛli: ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ka ku labiri yɛrili n ku labiri yɛrili hali ka sahabinim tiya ni bondi yɛli ni o fo shahadatu zur. Bin nya ka di shahara a kani a bin nya a kani maa ni ka bi bɔha ka ya ni ii bin nya ka yɛli taali karili nyɛli, taali titali nyɛli, ka di bi be Naawuni daba ban nyɛ zaɣ suma bi ŋmahima ni. A nyɛ Naawuni dab suŋ, a yi bi nya nyindi yɛli ni a nyɛya, a yi kani nyindi yɛli ni a beni, a yi bi mi nyindi yɛli ni a mi. Zamani ŋɔ mini hai di noli luɣuli kam, dabiligu shee, alikauli lɔbu shee, hatta amiliya lɔbu shee, bɛ tooi kariti sariya bɔhiri ango ba bee amiliya ba naanzu ka o bi mi, ka yɛn o mi ka saɣi o ni tooi paai yuun 100 ka bi nya ango maa bee amiliya maa, ka bi ti bɔhi o: a bipuɣingi maa musulim nyɛ o, jiŋpuhiri nyɛ o? Ka o yɛn ni ii, ama ka nyɛ yuun 100 o mini o bi nya taba. Bee a bidibigi maa musulimi nyɛ o, jiŋpuhiri nyɛ o? Ka o yɛn ni ii. Shahadatu zuur n bala. Lala bɔhigu maa mi, amiliya shee ti tooi bɔhiri li bɛ o, ka shɛba naan yɛn ni di ka siiga ni ti di bɔhi li ʒiri ti ni bɔhi. Di pa shɛli a kala ya ŋɔ ka yɛri lala maa. Musulim doo mini musulim paɣa daamiliya ka di lɔra. To yi mi bɔhi la ka yino maa ti pa musulimi. Yi ni bi bɔhi naan baŋ mi di lɔrila chɛfiri paɣa n-ti musulim doo bee n-lo musulim doo, chɛfiri doo daamiliya n-ti musulim paɣa, n-zaŋ o ti musulim paɣa ti o, n-zaŋ musulim paɣa ti chɛfiri doo bee ka yi zaŋ musulim chɛfira, chɛfiri paɣa n-ti musulim doo bee musulim paɣa n-ti chɛfiri, lala ka yi gabi li, dama man diri shaara ka bɛ ku kari sariya nti bɔhi amiliya ba. A bipuɣiŋga maa puhiri jin ka o ni o na yɛn pilimi Tamale ni o na yɛn pilimi. Wummiya, luɣ shɛli ka bɛ kari sariya nti bɔhi aŋgo maa ba, m ba zaɣila a bidibiga maa puhiri jin ka o ni iin, o ba kpɛm mi n-daa nyɛ o ŋun be tiŋ shɛli gba. Tiŋ sheenima maa ni fɔŋ shɛŋnima maa ba ni ku diri shɛhira zuri maa. Bɛ ŋmami gbaagi a na ni daŋ kpɛma ni a kana ti leei bia ba boo, to bɔhimi ka naan yɛli. A bɔhirimi ka bɛ yɛl a ka a kana nti yɛli bɛ ni yɛl a shɛm jiŋli maa ni, amaa pa a bahi kpariti na nti ku ŋmari ʒiri. To a yɛli ŋ-ŋɔ ni a tula ninkura, Naɣizu ninkurigu mi n-nyɛ o. A bidibiga maa puhiri jiŋli laabira ti m mini o ka fɔŋ yini bee m mini o ka tiŋ yini m-paai yuun pia m-bi nya o, amaa m bɔh o ba ka o yɛli ni o puhira, o ba kpɛm n-nyɛ ma bee hazahi ŋ-ŋɔ maa n-nyɛ shahada. Shahara shɛli din tu ni a ti bo ka a bi yɛli la ka yɛli ni hɔɔ. To ya ŋɔ fɔŋ shɛli Naawuni zuɣu ka bɛ bɔhi aŋgo maa o ba kpɛma ŋuni n-daa zani o zaani ka o yɛn o puhira ka o ba dɔɣiri o ʒi m-baɣi dikpuni ŋɔ ka yɛn o bi puhiri jiŋli ka buhi n-daa bi yaa ni Adamu yɛda ni yɛn a bi puhiri jiŋli ya ŋɔ. Walladhina la yashhaduna zur Part 1 and 2 m-bala. Part 3. Bɛ kanna amiliya lɔbu. Ashe aŋgo ŋɔ jiŋli puhibu. Ŋun bi kam bi puhiri jiŋli chɛfiri m-bala. Hali o nyɛ anabi yaaŋa sallallahu alaihi wasallam. Hali ni yi mali jiŋli bɛm dan je jiŋli puhibu ka yi musulin dundɔŋ na ka bi wolim o jiŋli maa zuɣu asiba hali ni yuŋ ka o bi puhi ka di naai. La yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda salas ka di ko nyɛli shɛŋa beni ni ŋun zaɣisi jiŋli puhibu asiba ka yi wolim o hali ni zaawuni ka niŋ free. Din ku nyɛ shɛm bala. Di tula bɛ o. To adiini ŋɔ maa puuni kpam ʒɛbu kani. Di zuɣu ti bi ʒɛri kpam. Ka bɛ kanna amiliya ŋɔ lɔbu ka o zonim zu nyaaŋa. Mi mi tu ka doo ŋɔ, ti doo ŋɔ je jiŋli puhibu. Ti mi yi chaŋ afanim maa ni bɔhili. Ka bɛ kana ti ʒini. Ka afa yiɣisi ka ti sariya na nti paai li, ka bɔha, M ba zaɣila a bidibigi maa puhiri jiŋli? Ban di zuri nyaaŋa maa bi so noli faai ka o ni n-jɛu, n-jɛu jiŋli maa ni. Shahadatu zuur. O vi gbini, yi kpɛrila n vi gbini. Yi ŋɔ maa ŋuna yi kpɛrila n vi gbini. Dagbani mi yi ti niŋ n-jɛu, yɛtɔɣa m-bala. No, ti di ma Naawuni daadiini kpɛrita. Part 4. Guma ŋɔ ni ka bipuɣimbila zaŋ doo yiɣisi mini tiŋ kana ni bɛ yɛn lola amiliya ka boli afana silimiin tiŋa doola ka bipuɣimbila maa ba dɔɣiro beni ka o ni kpɛrinim beni. To ka afa maa lee yɛli, To ni o yɛn bɔhimi nya nya ni aŋgo maa mini amiliya maa ni musulini nyɛla bɛ puhiri jiŋli. Bipuɣimbila maa ba maa ʒiya ŋɔ wahi a sani, wai ŋulee mi, gbɛgbɛhili m-bala, wai ŋulee mi ka fo ni wahi a sani. Nyam bɛ mali Naawuni daadiini kpɛri ti shɛm. To ka nyam bɛ sani maa ŋulee yɛn sani. A bia m-bala ka o zaŋ doo na ka a ti bɔhi ni wahi a sani. A nya ni bo? To a nya bɔhibu maa din tu shɛm. Dinzuɣu shɛhira dibu shee di di shɛhira n-zoro, taali karili n-nyɛ li, yɛtɔɣ biɛɣu n-nyɛ li. Ti daa chaŋ Sɔdaamiliya lɔbu, o ba kpɛm mi n-zani o ba zaani, o ba ŋun lahi kani, o mi mini o ka fɔŋ yini. Tamali ŋɔ ka bɛ kari sariya na nti bɔh o, M ba zaɣila a bidibigi maa puhiri jiŋ ŋɔ ni laabira ti m mini o ka fɔŋ yini. M po Naawuni zuɣu, Justice Uncle, laabira ti m mini o ka fɔŋ yini. O bela Agiriki ka mi be Gurigu. Amaa ti ni laɣim N biɛli maa yiŋa, n yɛn kana amiliya ŋɔ, n kpɛya ti bohi o ma, o mini o ni be yili ŋɔ, o puhiri jiŋli, dama ni yi chaŋ bɛn bɔhi ma ka o yɛn ni o puhira, di zuɣu m bohi o ma ka o yɛn ni o puhira. Ka ti yina ka angozonim ku tahira ni di bi tu ni o yɛli la, mi ŋma ʒiri pam ni di ku tum ni o saɣi ni n-yi. O ku yɛli la, mi o ku saɣi n-yi. I ku puhi ninkurigu ʒiri ŋmabu. You are nonsense. Haza huwa. O ma ka o bɔhi, dama o mini o ma m-be yiŋa. Aiwa. A ni mi shɛli, a ni nya shɛli, a ni di shɛli tabili ka a yɛli li. Walladhina la yashhaduna zur. Di zuɣu ka Sayyidina Umar radiyallahu anhu so yɛn niŋ dabiligu ka chaŋ ti zaŋ shɛhira la na ni ŋun bɔŋɔ yɛn di o shɛhira, ka Sayyidina Umar gbaagi o yina jiŋli ni n-ti zani ka tiri wuntaŋ wuhi o ka yɛl o limithli hadha fashhad. A yɛn di shɛhira binshɛɣu zuɣu ni, to nyin dihi tabili naan nyɛla a bini maa kamani a lihiri wuntaŋ ŋɔ shɛm maa, ka naan di shɛhira, ka naan zaŋ o kpɛna ka dabiligu maa tuɣi. Amaa daadam maa a bi mi o ni be shɛli polo gba. Din dii bela, bɛ mi bɔhi ango ba maa bee amiliya ba maa o bia maa yuli, ka o gba naan ŋmaligi bɔhi so, nyama o ʒi o yuli gba, ka naan wuhi ti bia maa yuli maa gba. You see, di kpa wula. Fɔɔsi n-nyɛ li. Walladina la yashhaduna zuur. Di zuɣu shahadatu zuur, bɛ nya ka yɛli, bɛ nya ka di shɛhira n-saɣiri tiri yɛli chilinda, bɛ ni chilin yɛli shɛŋa. Naawuni dab suma ayi, bɛ bi kabiri kpɛri di ni. Di zuɣu Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shahadatu zuur di taali ni ku bara, a daa di shɛhira n-zuru, o yɛn fiɛbi a la barinzim 40. Shahidu zuur, Sayyidina Umar daa fiɛbiri o la barinzim 40, ka peenti o sala, ka pini o kolikoli, ka zaŋ o gili daani, ka naan bahi o ka o kuli. Oh yes, Umar ma Umar, wa ma adraka ma Umar, Umar no nonsense. Umar no nonsense. A daa di shahara n-zuri ka o gbaaga, ka so yɛn pii ka taa. Barinzim 40 ni sala peentibu ni kolikoli. Ka a lahi gili daani ka sokam nya ni sama a ku lahi dila shahara. Lala ka Sayyidina Umar daa niŋ shahadatu zuur. To amaa nya ti zaamani ŋɔ shahadatu zuur di galisiya pam. Di zuɣu ti niŋmi hankali. A nya binyɛra shɛyibu ni di sɛnibu ni di postibu ni di karimbu ni di viewbu ni di playibu, niŋmi careful ka pala a ni lu aya maa ni. Walladhina la yashhaduna zuur. A ni lu di ni. Domin so mi n-daa ʒiri na ka a gba daa li, a join o maa. Doo ti ni yi ku view binshɛɣu, ti pun nyahi li. Doo man na ʒini send binshɛɣu, m mi na ʒini post binshɛɣu. Ai! Man na ʒini share, na ʒini post, na ʒini binshɛɣu. Man mi bi zaa ni wumdi yɛtɔɣa yoli. Di zaa niŋmiya careful. La yashhaduna zuur. Kana wa idha marru bil lagw. Di zuɣu bɛ bi diri shɛhira n-zuri o, bɛ nya ka di shɛhira, bɛ bi niŋ li. Bɛ mi yi ti kana nti yi yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣ fina zuɣu. Wa iza marru bil lagwi m-bala. Lagwu mi nyɛla yɛtɔɣili kam din ka zuɣu ni naba. Yɛtɔɣili kam din ka anfaani dunia mini chiyaama, lagwu m-bala. Ni bɛ mi yi yi lala yɛtɔɣa zuɣu, marru kirama, bɛ garitila jilima garibu. Jilima garibu, bɛ bi yɛn gbuli nyɛli gba, bɛ bi yɛn gbuligi nyɛhili. So social media jɛrilim be din ni pam ka di tu ni a niŋ hankali. A yi kpe social media ka nya afa maŋa yɛtɔɣa ban to teeri adiini ka a zani wum bɛ o. A nya jɛra jɛra bandi ni yin yaha kpukpari bihi yɛtɔɣa ka a gari ka pala a ni kpe aya ŋɔ ni. Ai ka bi lahi kpe aya ŋɔ ni wa iza marru billagwi marru kirama bɛ yi kana ti yi yɛtɔɣa yɔ yɛtɔɣa fina yɛtɔɣa shɛŋa din ka anfaani dunia ni chiyaama zuɣu yaa bɛ garitila jilima garibu a ku garita ka bɛ ŋmɛri a bimbimbimbɔ ka a zaa nimaa naani Bi so n-zaŋ o kpee ti pua ka bɛ yɛn kɔrigi fulaani bee bɛ yɛn pii o mi maa bee wula ka bɛ yɛri li maa, bɛ ni booni li shɛm bee ni bɛ yɛn sɔɣi ni bɛ malila fulaani sɔɣibu ka a nya Naawuni dab suŋ ka zani nimaani ni a lee pahi ba ka yi sɔɣi o bee? Kaman bo ka a zani maa naani? Ifɔŋ ni ka bɛ yɛn niŋ amiliya. Amiliya nyɛla zuɣu suŋ bini, bɛ suhupiɛlli bini. Niŋmiya li saɣisi ka bɛ chaŋ ti zaŋ wahu balibu kam na amiliya maa ni, ka a chaŋ ti ʒi nimaani, bɔ ka a ʒi nimaani niŋda? Ka naan mali ni zaamani maa, ni bihi, ni bi zaamani maa, ni zaamani maa nima. Yɛrilim ka a yɛri maa. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. الله أكبر. سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. بارك الله فيك. Bee wum yɛltɔɣa shɛli din ka zuɣu ni naba din ka amfaani dunia mini kiyama, bo ka gungona ŋmɛ bɔri amiliya ni, hali ka paɣa jɛra jɛra ban bi zɔri fi yina ti wari wahi ka damdi bi binyɛra. Mali wuya ni amiliya maa ka alibarika, ka bo ka a mi gba ʒini maa ni lihira bɛ bi binyɛra maa dambu maa ka a bɔra. My friend, bi yi yila a yɛltɔɣa nim maa zuɣu, bi yɛm a yi mali yɛ tuma ka ti mali ti tuma, tinim bi bɔri yiriŋ, domin yiriŋ nyɛli. Di zuɣu Naawuni dab suma wa idha marru billagwi marru kirama. Billahi alazim, n yɛ social media ŋɔ maa niŋmiya hankali ka yɛltɔɣa kam n tuni a zanigu Naawuni zuɣu. Hali ninvuɣu shɛba bɛni gba a yi postiri o binyɛra o ni ti so a wula ka ninsal ku yɛn yina social media, o bi vo aya, o bi vo hadisi, o bi yɛli sɔhibe so yɛltɔɣa, kaman o bi yɛli baŋsim shɛli yɛltɔɣa. Jɛrilim mini yin yaali n ku nyɛli fuul di piligu hali ni di bahigu, ka a postiri li ni bo niŋ, kaman ka a postiri ni dunia nim niŋli bo, kaman ni bi niŋli bo. Ai wa idha marru billagwi marru kirama. Bi kana ti yi yɛltɔɣa yoya, yɛltɔɣa fina din ka zuɣu ni naba, din nyɛ turituri turituri, kaman ka so ku yina n ti ku gbaai so a ba a ma ka i postiri li, kaman ni nyɛ dini, kaman naa nyɛ dini. Amaa ti ni ŋuna mi ka ti bi kpɛrita vuri yi bo ka ti labisi n poni Naawuni zuɣu ti yi puhi chuɣu chimsi chuɣu n yaa kanna maa, ka shɛba puhili Arafa, n doli Maka puhi bi daba awei dali bee bi baɣa pii dali, ka ti niŋ kali pia, ti yɛ pia n puhi ka yaa ni di kani n puhi na ti yɛn nyɛla ti yɛn ni ʒiri kaŋ maa. Maka chɛrigu n bala. We are serious. Ti bi yɛlli ka niriba kpuɣili ni yɛlimaŋli ka di wula. A nyɛ bo no ni mɔhi nyɛli. Di zuɣu di chɛ ka yɛn ni turi turi ka yaa niŋ gba turila niriba. No, ai, man na ʒi mali nia ni n ti so. Amaa di nyɛ ambariya ŋuna nufdi ambariya bi ruh wa dam. Naawuni zuɣu ti zaŋ ti ʒim mini ti nyɛviya zaa n-ti ambariya kaman ti yaanim ni daa niŋ shɛm. Nyɛ ŋun ku niŋ lala, to ku baɣi one side ka ti baŋ kaman a nyɛla yaa, jaban dabiɛm la ni nya, masoorachin banza, masoorachin woofi. Ai, ka ti ku baŋ dabiɛm la ni nya, nyɛ ku kana a zuɣu ka a ka zuɣu ni naba. Amaa ti ni ŋuna no tin taɣi ambariya bi ruhi wa dam, naɣila ambariya kala yɛmaŋli zuɣu do ti bi kpɛrita. Wa idha marru billagwi marru kirama. Din nyɛ kpɛrigu polo ni nyɛli bee social media ka zani di zuɣu ka pala aya maa ni gbaaga. Di zuɣu man ni tooi kpɛ social media n lihi video yini ka gari video pihita zuɣu. Ai, ŋun bɔŋɔ nonsense n ba, nonsense, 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 nonsense. Ai, di pa ŋun vo aya ka vo hadisi ka ti baŋsim dini. Amaa kpɛrigu noli. Ai, Naawuni zaŋ ti pahi o dab suma maa ni. Wa idha marru billagwi marru kirama. Ka yɛn wula? والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. To, bi sifa shɛli din pahiri pii m-bɔŋɔ, Naawuni zaŋ ti pahi bɛ ni. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم. Ni ninvuɣ shɛba mi yaa bɛ yi ti zaŋ Alkur'aani aayanima n-niŋ ba waazu ka varisi ba, bɛ yɛn zanimi wum. Maana Alkur'aani sɔŋla bɔbili bɛ ni, bɛ suhuri ni. Bɛ yi zaŋ Alkur'aani n-niŋ ba waazu varisi ba, lam yakhirru alayha summan wa umyana. Bɛ bi mali tikpirilim ni zoontali n-tuhiri li soli. Bɛ yɛn wuhimi kadama bɛ wumya ka neei ni bɛ nina nya. Bɛ bi yɛn yihi bɛ zaŋsim. Lam yakhiru alayha, bɛ bi yɛn yihi bɛ zaŋsim ka chɛ li n-leei tikpiranim mini zoomba. Ashe Naawuni zuɣu, di yi ti niŋ ka n Duuma Naawuni na tamlana ka o niŋ a katari. Alkur'aani ni karindi luɣ shɛli, Alkur'aani ni niŋdi waazu luɣ shɛli, ka varisiri luɣ shɛli, ka a nyari saha chaŋ ti ʒiini din ni. To ti mali kɔrisi ni a be Ibaadu Rahmaani ni bɛ o Naawuni zaŋ ti pahi bɛ ni. Ma hali ti ni ʒiya yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ka niŋdi tafsiiri shɛŋa ka wuhiri karima shɛŋa, tawhiidi shɛŋa maa, shɛba di bi zaɣisi ka ti stop li. Naawuni ti ba nasara. Ma, wallahi, shɛba, di bi niŋmi shɛba nyaɣisim. Woi, bɔzuɣu biɛtali m-bɔŋɔ. Ashee ŋɔ maa n-na chɛ ka di so maa. Din nim n-na chɛ ka di so maa. Amaa Naawuni nam suma maa, lam yakhiru alayha summan wa umyana. Ban bi yihiri bɛ zaŋsim ka chɛ Kur'aani varisigu ni di waazu n-leei tikpiranima ni zoonnima ni zoomba, bɛ bi niŋ lala. Bɛ bi leeri tikpiranim ni zoomba n-tiri Kur'aani varisigu mini di waazunima. Bɛ naɣ zahindimi wumda, ka yooi bɛ nina ni bɛ suhuri n-zaŋ ti li. Innama al-mu'minuuna alladhiina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Naam. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. To, lala sifa ŋɔ gba ban zaandi wumdi Naawuni ni tamlana o daali Kur'aani ŋɔ ni varisiri shɛli ka niŋdi waazu shɛli. Imaani daalaama m-bala. Naawuni tim ti imaani. Naawuni tim ti imaani. Di shɛŋa n-zaŋdi ti kanna maa. Ma ti ni puhi Magharibi naa ŋɔ maa, Hawa muni laasabu n-yɛn be Magharibi mini Ishaya sunsuuni. Tɔ ŋ-ŋɔ shɛba ʒi bɛ jiŋli gbuni, paati yɛtɔɣa ka bɛ yɛra. Bɛ ti yɛn kpe nti puhi Ishaya, bɛ nyaɣin ya zaa, taya noli. Tɔ Ishaya maa yi puhi viɛnyɛliŋga m-bala ka di naan nyahi li. Ka din tumdi taya ka nyɛhiri ŋɔ ka Naawuni di tiligi a ka gu a. Ŋ-ŋɔ shɛba puhi Magharibi na, nama ka bɛ ʒiya, yɛtɔɣa ka bɛ ʒiya yɛra ni bɔla. Tɔ ŋ-ŋɔ bɛ di shɛba tiim ka waligu ti o zaa. Ka o tom kom saɣim dibu gba. Iin, man na mi nyɛla ka waligu ku ti o ka o kɔŋ saɣim dibu ka a bo ka bɛ dila bɛ tiim. Nam ni Chelsea ka bɛ di. A yɛn Naawuni yɛn bɔhi dabili shɛm Chelsea. Nyama ko ka bi sabisira ka ku sabisira ka o paɣa mini o bihi yɛla kuri o suli. Naawuzu ni bu ni bu bia o Naawuzu. Ya ka Chelsea ka bɛ di ko ni o bu bia ka ko n-gom la ilaha illallah. Amaa din biɛri maa nyɛla ka o daa diini yɛltɔɣa shɛli ka o bi baŋ ka di zabiri o maa Chelsea ka bɛ di ni Arsenal mini Barcelona. Ni Man U bɛ La ilaha illallah. Naawuni tim ti alaafee. Naawuni tim ti alaafee. Di zuɣu bɛ sifa shɛli din pahiri pii maa, n Duuma Naawuni ti suhiri o, tam kam Alkur'aani ni niŋdi waazu ka varisira, Naawuni chaɣ ti gbilisi gbiligi ti tiba ŋɔ wum, ka yooi ti nina mini ti suhuri ti li. Bɛ sifanim maa puuni m-bala, Lam yakhiru alayha summan wa umyana. Naawuni di chɛ ka ti ŋmaligi ka chɛ Alkur'aani. Naawuni di chɛ ti yi zaŋsim ka chɛ Alkur'aani. N Duuma Naawuni, ti suhir o, Naawuni chɛ ka Alkur'aani neei ti suhuri, ka neei ti tiba. N Duuma Naawuni chɛ ka Alkur'aani ka di kpe n-shɛbi ti biɛhigu ni. Naawuni chɛ ka di be ti yinsi ni. Naawuni niŋ ti katiŋa ka chɛ yɛtɔɣ yoya ni yɛtɔɣ fina. Lam yakhiru alayha summan wa umyana. Bɛ sifa shɛli din pahiri piiya ni yini ka Naawuni yɛli ni wula ti chɛ maa. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Naam. Waj'alna lilmuttaqina imama. Wayo! Naawuni dab suma maa, Ibadur Rahman, Naawuni dab shɛba o ni boli ba ŋun Naawuni daba ka di nyɛ jilima zaŋ ti ba. Binŋmahima puuni din pahiri pin yini, bɛ bi bɔri ni Duuma Naawuni mali bɛ kɔŋko biɛhisi ti ba dunia ni. Bɛ zaŋdila bɛ malibu bɛ paɣiba ni bɛ bihi m-pahiri di ni. Wallahi shɛba beni. Ŋun kɔŋko ka o bɔri ni o be viɛnyɛla, o paɣa be viɛnyɛla di bi nya o, o bia be viɛnyɛla di bi nya o, to a zuɣu biɛɣu palim maa. Nyɛ ŋun mali malibu paɣa bee paɣaba ni bihi, ka di nyɛla nyin kɔŋko yɛla m-bo ba, to ka Naawuni dabili n-nyɛ a zuɣu biɛɣu m-pali maa. Amaa Naawuni dab suma maa, ban bi ŋmaai zali bɛ maŋ kɔŋko zuɣu ni Naawuni malim ba, bɛ bɔri ni maligu maa tabili bɛ paɣaba ni bɛ bihi. Doo ka numa naa walladhina yaqulun, ni ninvuɣ shɛba ban leei ka bɛ yɛra bɛ daa duɣa puuni, bɛ Naawuni suhibu puuni, Rabbana, ti Duuma Naawuni, hab lana, tim ti pini, min azwajina, ti paɣaba, ti paɣaba ni, wa dhurriyatina, ni ti malibu, kurrata a'yun, suhupiɛlli ni yɛmbahingi ni suhudoo, maana chɛ ka ti paɣaba ni ti bihi ka bɛ nyɛ ban jɛmdi nyin Naawuni pahiri ti zuɣu ka ti zaa suhu ʒiya dunia ni. Dunia ni m-bala. Naawuni dab suma ni bɔri shɛm m-bala. Ka afa nim ni dini n-nyɛ daadam ŋun kam ti Naawuni yɛlimaŋli ka o nya ka o paɣa ni o bia ka o pahi o zuɣu ka bɛ doli Naawuni. Din nyɛ kurratu a'yun fi dunia maa. Suhupiɛlli ni suhuʒiya ni suhudoo. Kpɛŋŋɔ bihi daadua, daadam suhuri a dɔɣi tiri a maŋa ni a paɣaba ni a bihi. Di bela bihi maa hachinim puuni. Ballee zaamani ŋɔ, wallahi bihi mali bukaata ni a dɔɣi pam. Ba kam chɛli kpɛrigu. Bihi mali bukaata ni a dɔɣi pam. Ballee ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ, yiriŋ zaamani, yiriŋ balibu kam. Yiriŋ balibu kam, bɛ dɔɣiri kam, Naawuni zaŋmi o ni dɔɣi shɛli paligi o suhi. Naawuni di chɛ ka so bia bee o paɣa ka o kabi o suhi. A yi lihi a dɔɣisi suhi ti daadam zuriya, Naawuni dab suma zaa, bɛ tuma n-daa bala. Bɛ tuma n-daa bala. Di zuɣu a ni nya Alkur'aani puuni bɛ daa suhila, Rabbi habli mina salihin. N Duuma Naawuni, tim ma bi suŋ, tim ma bihi ban nyɛ bi suma. Rabbi habli mina salihin, fabasharnahu bi Ishaqa nabiyyan mina salihin. Anabi Ibrahima n-daa suhi maa, Rabbi habli mina salihin. N Duuma Naawuni, tim ma bia ŋun nyɛ bi suŋ. O noli ti yɛn lu, ka n Duuma Naawuni ti o pupiɛlim lahibali ni bia ŋuni n-nyɛ Anabi Ishaku, ka o nyɛ bi suŋ. Bi-Ishaaka mina as-salihin, Yaa nyini m ma bi so ŋun nyɛ bidɔɣira, di damdi a bihi daadua, di bela bɛ hachi kara puuni. Daadam, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. To, daadam yi ti saɣi daadam, ka gba zaa zaandi zuriya, to di tumi ni a pa yɛla, Rabbi, n Duuma Naawuni, awzi'ni, niŋ ma katari, ka m paɣ a viɛnyɛliŋgi shɛli a ni niŋ ti ma, ni viɛnyɛliŋgi shɛli a ni niŋ ti m ba ni maa, wa ala walidayya, ka niŋ wula? Wa an a'mala salihan tardaa. Ka n lahi tum tuun suŋ, tuun viɛli shɛŋa nyin Naawuni yɛda ni be din ni, ka niŋ wula? Wa aslih li fi dhurriyyati. Wee ka m mali man gba zaa bihi ti ma ni dɔɣi bi shɛba. Po Naawuni kam saɣi daadam ŋɔ maa tu ni di leegi a daadua, a du kpeeni, ka di chɛ ka di kuuri a zilinli zuɣu gba, ka di chɛ ka di yiri a hankali ni. Wa aslih li fi zurriyati. Luɣ shɛli Rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyiba. Rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyiba, innaka sami'ud du'a. Duma Naawuni tim ma pini din nyɛ zuriya suŋ, zuriya kashi, zuriya suŋ, zuriya kashi. Ni nimmoo nyin Naa Natamla nyɛ ŋun wumdi dabili fabila, dabili ni suhi a do shɛli. Anabi Ibrahima alayhi salam o daa suhiya pam ka Naawuni niŋ o katari ka di deei. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Naawuni dab suma takaara nyami bɛ nya bɛ malibu, bɛ paɣaba ni bɛ bihi, ka bɛ pa bɛ zuɣu jɛmdi Naawuni, ka bɛ zaŋ liɣiri na ka bɛ di. Amaa zaamani ŋɔ nyam ka a nya bɛ ku tirila bɛ manim mini bɛ banim shiri shiri ka bi puhiri jiŋa, so ku tooi yɛl o. A ku tooi yɛl o. So ku tooi yɛl o yɛlimaŋli. Anabi, Rabbi ja'alni muqima as-salah, n Duuma Naawuni, chɛ ka n nyɛ ŋun zaandi jiŋli, wa min dhurriyyati, ni m malibu ni gba. Nyɛ yi gbubi jiŋli ka a malibu, a paɣaba ni a bihi bi gbubi jiŋli, ihi, a ka suhudoo, tammi suhudoo yɛla. Qurratu ayn maa m-bala. Muqima as-salah, chɛ ka a takahi nyɛla wa a bia bi diɛmdi jiŋli bee a paɣa bi diɛmdi jiŋli. Liɣiri yi beni ka yi tɔri shɛli kɔriti dira, di yi kani ka yi mondi saɣim, di zaɣ dirimi. Liɣiri yi beni ka yi ŋubiri nimdi, di yi kani ka yi ŋubiri yula yula, di zaa ŋubirimi. Aiwa! Amaa ka di lee nyɛ Naawuni jɛma ŋuna, a yi bi diɛmdi li. Luɣ shɛli polo, Anabi Ibrahima yɛla, Rabbi ij'al hadha baladan aminan wa junubni. Rabbi ij'al hadha albalada amina. N Duuma Naawuni chɛ ka tiŋgbani ŋɔ maa Maka tiŋgbani ka di nyɛla yɛmbaŋ ni suhudoo tiŋgbani. Hadha albalada amina kana wa junubni, ka niŋ ma katiŋa, wa baniya an na'buda al-asnam, ni m bihi ka chɛ n-chɛ ti jɛm buɣa. Zaamani ŋɔ nyɛ Musulin bihi ni mali buɣa shɛm. Musulin bihi, paɣaba ni dabba. Bɔla nyɛ buɣili, a ni pii binshɛɣu n-dihi li tabili ka di be a kɔbili ni ka yɛn ni di maandi a bukaata, buɣili m-bala. Zuɣu paɣasara ni nachimba zaa gba malila buɣa. Sabili shɛli a ni zaŋ niŋ a nyɔɣu ni nyin bipuɣiŋga ni a chaami dabili la buɣili m-bala. Musulim bihi yirigi liɣiri zuɣu m-mali buɣa ka buɣa be musulinim yinsi ka bɛ mi. Amaa nyama Anabi Ibrahima, wa junubni wa baniya an na'buda al-asnam, ka niŋ ma katiŋa ni m bihi ka chɛ n-chɛ ti ti jɛm buɣili. Di zuɣu zaamani ŋɔ bihi mali aduɣa bukaata pam. Yaa nyini m ma bia bidɔɣira, Naawuni zuɣu hali a yi na kpɛri di ni nyin daŋ pili aduwa maa, balle bi tiri paana, ye balle bi tiri paana. Balle bɛ maa tiri paana bɛ wumsibu ni adu'a mali zaashee pam. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni dab suma ŋɔ maa ka bɛ suhiri li, Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Di zuɣu a yi na ku nya a jiŋ puhiri maŋli musulim maŋli, di tum ni a yɛn kpuɣi paɣa so maa gba ka o nyɛ lala. Bihi maa yi kana ka yi firi zani n-wumsiri ba, yɛn wumsiri ba ka suhiri a dɔɣa, Naawuni gaafara yɛn niŋ katari. To a kpuɣi paɣa maa na ŋun gba je jiŋli puhibu gba. Shɛba na mali lala problem ni o paɣa di je jiŋli yɛltɔɣa ni o puhiri ka diɛmda. Karim o. Jɛrigu jɛrigu m-bala karim o. Jɛrigu jɛrigu m-bala karim o. Ka lee bɔri buɣim luhibu ŋuna bɛ. So bi ka o bɔra. A yi o yɛn chirisi a ma. N yɛm ni a kana ti paai n zuɣu sɔŋ ma ka ti jɛm Naawuni bɛ o. N nam zuriya ka bɛ gba jɛm Naawuni, ka bɛ leei suhupiɛlli ti ti dunia, ka ti sa paai Naawuni ka o zo ti nambɔɣu bɛ o, ka bo ka a kana ti niŋdi shɛm maa? Ni ka o mali jiŋli vinnyaɣili, ka leei ka buɣim luhibu din vinnyaɣili. Karim o, ŋmana la m-bala. Ŋmana la m-bala. Aai. Di zuɣu nyama, ihi, bihi ariziki n-nyɛ ba. Hali di gabiri a maŋa, a yi ku kpuɣi paɣa n-dɔɣi bihi, ka nya kaman yaa a ni tooi lihi bihi maa n-wumsi ba tam Naawuni daadiini ŋɔ soli zuɣu, ka bɛ doli Naawuni viɛnyɛliŋga, tɔ chɛ ka a zaɣa be din ni n-gari a pahi paɣa. Yaa wummiya, m bi yɛli ni paɣa pahibu bi viɛla, ka lala ka yaa yɛli. Amaa a na ku zaŋ a zaɣa niŋ a bihi anu ayɔbu ni n-ku wumsi ba viɛnyɛliŋga n-wuhi ba adiini ka bɛ niŋ Kur'aani hadda. A yi na nya kaman ŋɔ maa n-na kpa, tɔ nyin nya ku doli dina ka na chɛ paɣa pahibu. Amaa ka a mali bihi 30, ye bihi 30, ka ŋun bɔŋɔ nyuri vari, ka ŋun bɔŋɔ zuri jaŋkunti, ka ŋun bɔŋɔ ŋundi tolotolonima, ka ŋun bɔŋɔ vari kpaangala, ka ŋun bɔŋɔ niŋdi ŋ-ŋɔ, ka ŋun bɔŋɔ niŋdi ŋ-ŋɔ. Bo yɛtɔɣa m-paagi a maa? Amaa bihi anu bihi afa bi so lara. Amaa bihi anu bihi ayobu ka bi zaani Qur'an hadda kaman Ummu Sulaim o ni daa dɔɣi bidibisi anii ka bi zaani Qur'an hadda la bɛ. Amaa a dɔɣila bihi maa pam ka ni tooi lan wumsi Naawuni zuɣu. Amaa a mi nyɛ ba so Naawuni ŋun maŋmaŋ baɣa ka jiŋli hali o ka zuɣu ni naba gba o ku chanila jɛŋ jɛŋ a bi bɔŋ o yɛla. Naawuni zuɣu ka o mali bihi 20, 15. Na o tooi ku yina chɛ ka bihi maa ku daana ti zooi sani buu. Ŋun gba bi lan mi o ni niŋdi ba shɛm gba. Ŋun gba bi lan mi o ni niŋdi ba shɛm gba. A nya ni ka laa bɛ ni yɛli ni anabi so ni ti dɔɣim bihi pam ka o sa zaŋ ti ŋme nyɔɣu maa, a tɛha ni ban zuri jɛnkunti ka ban gbahiri niriba gba nyɛri. Ai, ka lala bihi so baŋmi hadiisi maa gbunni. Di zuɣu bihi mali bukaata pam zaamani ŋɔ maa ni a dɔɣa. Wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam. Naawuni guli ti gba zaa ni ti malibu ka chɛ n-chɛ ti ti jɛm buɣili. Naawuni nyɔhimi ti mini ti paɣiba ni ti bihi zaaha tawhiidi, ka zaŋ sunna tam di zuɣu. Naawuni guli ti ka chɛ shiriku, ka gu ti ka chɛ bida'a, domi bida'a n-ʒiri shiriku na, dini n-vɔri shiriku na. Di zuɣu di bi daa aduanim maa puuni m-bala. Di zuɣu bihi, Naawuni zuɣu kuri chɛ adua zuɣu n-ti a bihi, dama di zami ni bɛ gba suhi adua ti a o. Di zuɣu bɛ ni na pɔri maa ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li, tam shɛli hal a ku yiɣisi n Duuma Naawuni. Miri ka a zaŋ m bihi ŋɔ dahim ma, a mi di chɛ ka n nya yɛlibiɛɣu bɛ ni, ka zaŋ ba ti ma zuɣusuŋ dunia mini Chiyaama, ka chɛ a bi teemi n yɛla n kum nyaaŋa. Dama ŋunkam dɔɣi bia, a bɔri ni bia maa sɔɣ a bɛ o. So na ʒi m-bɔri ni o sɔɣ o bia. Daadam yi ti sɔɣiri a bia, yaa n-nyɛ ŋa. Daadam yi ti paɣiri a nuu bahiri a bia zuɣu, nab yaa n-nyɛ ŋa. Ŋunkam yihi bia baana dunia, o bɔrimi ni ŋuni n-lu n-dɔni ka bɛ ni o shini shii n-chani maa. Amaa pa ŋun lan sɔɣ o. Tɔ Naawuni mi ni miɣisi kum maa, di bi chɛ so. Naawuni bahi ti bahindi suŋ. Naawuni zom ti banim maa nambɔɣu, ka zo ti manim nambɔɣu, ka zo ti karimbanim nambɔɣu. Musulin kpiimba zaa Naawuni zom ba nambɔɣu. Tɔ di zuɣu ayi. Suhi ti ba ka wumsi ba, di saha a kum nyaaŋa bia beni, bɛ ku tam a yɛla. Hal nyin bia gba, a ba yi na beni o bɔri adua. O yi kani o bɔri adua, o na beni o bɔri adua. Di zuɣu a ba bee a ma n-lan kani, suhim adua ti o, o yi na beni ka a suhu ti o. Bɛ. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka yɛli ni Duuma Naawuni, o zo m-ba nambɔɣu kaman bɛ ni daa yɔli a ka a nyɛ zaɣibil ka zo a nambɔɣu shɛm maa. Nyama, o yi beni, o bɔri Naawuni nambɔɣu. Daadam yi beni, o bɔri Naawuni nambɔɣu. O yi lan ŋmaligi, o bɔri Naawuni nambɔɣu. Di zuɣu bia gba, suhimi adua ti ma laamba. Nyin lana, kpe ŋɔ aya ŋɔ yɛrila nyin lana ŋɔ a ni yɛn suhiri adua tiri a bihi shɛm, a paɣiba ni a bihi. Bia gba suhimi adua ti a ba ni a ma. Iin, balle nyin n-kul nya gba kaman, balle nyin bi so ŋun ti ku nya kaman a ba bɔri adua bee a ma bɔri adua pam. Sokam bɔri li, amaa a yi ti dii baŋ pahi. Kɔtomsi, daadam ba yi bi za deedee, ŋɔ bɔri adua mi pam. Naawuni zuɣu bɔri adua ka a duhi bihi. Daadam ma yi bi za deedee o bɔri adua, di ku ŋmanila nyin ba nima gba, a bia ni bi za deedee ka a bo baafanim hali n-tiri 10-10 cedi, 20-20 cedi ni bi suhim adua la. To lala n-nyɛli nyin ba maa mini ma maa gba a bi za deedee a gba bɔri adua bɛ o. Dama ba kam ni ma kam ŋun bia bi za deedee o mi. Bia kam ŋun ba ni o ma gba bi za deedee o mi. O gba mi, suhimi adua ti m ba. O n Duuma Naawuni suhira, m ba go n-gabisirimi, Naawuni yihimi o di ni. Tam kaman n ŋme gbɛɣu nyin yɛli ni m ba ŋmari ʒiri pam, n Duuma Naawuni yihimi o di ni. Bɛ o. M ma kpɛri yɛla ni pam, Naawuni yihimi o di ni. Bɛ o. Aiwa, lala n-nyɛ li. M ba bɔri vuri pam, n Duuma Naawuni chɛ o kpɛli. Di zaa, ee. Di zuɣu ba kam ŋun bɔri adua o bia mi li. O bi li, o mi li. Kaman bia ni ku bɔri adua ka nyin ba mini ma ka a gba mi li shɛm maa. To Naawuni chaɣ ti zaa suhimi tim taba. Naawuni chaɣ ti suhimi tim taba. Naawuni chaɣ ti suhimi tim taba ka chaɣ ti suhu niŋ katari. Di zuɣu Naawuni na tamlana o dab suma bɛ sifanim maa puuni m-bala. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ni ninvuɣ shɛb bɛn yɛra, Bɛ sifa shɛli din pahi di pin yini, Ti Duuma Naawuni, tim ti pini, hab lana, tim ti pini din galisi ti paɣiba ni ti bihi ni, qurrata a'yun, suhupiɛlli din paai tariga, suhupiɛlli din paai tariga, suhuʒii din paai tariga, nyaɣisim, dunia nyaɣisim din paai tariga. Wallahi dunia nyaɣisim zaa m-bala, ka a mini a malibu ka yi ku nyɛ Naawuni jɛmdiba. Ka shɛba ʒi kpaŋa ka ku nyari Naawuni jɛma di kamshi ni yiɣisiri yi ni. Qurrata a'yun, ka waja'alna lilmuttaqiina imaama, ka lahi zaŋ ti zali ka ti nyɛ wuntizɔriba ni yɛn tɔɣisiri shɛba. Ka ti nyɛ toondaannima ka wuntizɔriba yɛn lihiri ti ka tɔɣisiri ti. Ma daadam gba zaa yi ti zali lala zuriya tatabo, lala paɣaba ni bihi ma o hiitiya, ni o hiitiya. Masha Allah, zaɣila paɣaba ni o bihi maa ka a sahi. Oho, ban ŋuna bi bi diɛmdi Naawuni jɛma. Ma bi ti yɛri ŋɔ shɛhira suŋ m-bala. Amaa a mi zaɣila paɣa maa o puhiri jiŋli bee? Hali ka o yiŋ ti yɛli ni o bi puhiri jiŋli. Bee o jiŋli saha paai ni o kuli niŋla plans kpe duu ni n ti ku beni, n ku beni ti yina ni ka yi lihi o naba polo ka baŋ ni o bi paɣi kom gba. Ka nya amiliya paɣa. To dabiɛm maa mi nyɛla nyin ba ŋɔ ni be zo n-gili shee saha shɛli maa, ma maa yi paai adiini lana, to a bihi maa ayi. Dama din tooi niŋ ka a be zo n-gili shee maa, azafa mini laasari ni magaribi mini lishaai zaa, ti pam beni, di zaa ti ka yiŋa. Amaa manim maa mini bihi maa beni, so ŋuni yɛn kɔmandi ba. A yi paana ka a bɔh o, azafari lan di kani, nyin di beni, laasari lan di kani, magaribi n-di kani, ishaai n-di kani, m bi bi shɛla da. Hee maa mi zo n-gili maa bɛ o wula nya bihi maa jɛma chaŋ wula o bɛ ŋmaa ʒiri bɛ o wɔlisi yɛn ni o wɔlim bia so je ka a boli na ti vari so amaa ka pala a ko n-ʒimi ka a bia ku bɛn bɛni ka o nyɔɣu ti niŋ paw ka o bɔɣiri niŋ ŋ-ŋɔ ka o je jiŋli puhibu pumpɔŋ wula ka a yɛn niŋ pumpɔŋ wula ka a yɛn niŋ. Saha bali n-kpɛɣu ka o leei maa. Waj'alna lilmuttaqiina imaama. N Duuma Naawuni ti suhir o, o ni larigi ti shɛba zuriyanima, ti suhiri n Duuma Naawuni, Naawuni chaɣi bɛ nya suhupiɛlli zaŋ ti ti. Naawuni zaŋ ba paligi ti suhuri. Ban na yɛn doli na, Naawuni zaŋ bɛ zaa paligi ti suhuri. Ti suhiri n Duuma Naawuni, ti pam laamba, bɛ lihirimi ka ti nya suhupiɛlli ti ba. Di pa shɛli o bi nya o ni bi bɔri a shɛli polo. Ma suhupiɛlli m-bala. O zaŋ a niŋ Alkur'aani bɔhimbu shee ka a shiri be di ni. Dama Naawuni ti suhir o, ti laamba maa Naawuni zom ba na m-bɔh o. Ti gba ni dɔɣi shɛli maa Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Waj'alna lilmuttaqiina imaama. Lala niriba ŋɔ maa ban mali lala sifanim ŋɔ maa, Naawuni yɛn ni wula ka o yɛn niŋ ba? Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqqawna fiha tahiyyatan wa salama. N Duuma Naawuni lahanim ŋɔ maa ban ŋmahima nyɛ dimbɔŋɔ maa, Naawuni dab suma ban mali lala ŋmahim ŋɔ maa, bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba bɛn yɛn yo ba samyoo ni alizanda biɛhigu shee din du kpaakpaai nyom ni la. Firdausul A'la. Bannim maa nyɛ bɛn yɛn yo shɛba samyoo, yujzawun, bɛn yɛn yo shɛba samyoo Al-Ghurfa, Alizanda biɛhisi shee din nyɛ din du la. Firdausul A'la m-bala, bozuɣu bima sabaru, ni suɣili shɛli bɛ ni niŋ zaŋ chaŋ Naawuni dolibu polo maa, ni suɣili shɛli bɛ ni niŋ Ka lala ŋmaa ŋɔ maa ka di be bɛ ni maa, domin lala ŋmaa maa pia ni yini maa zaa ka ŋmara n-nyɛ li. Di shɛli pa ŋmara, ka ban ti laɣim li ka di be bɛ ni. Duma Naawuni ti suhir o, Naawuni zaŋ li niŋ ti gba ni. Lala ŋmahimma maa Naawuni zaŋ li niŋ ti gba ni. Bima sabaru, domin ni yi bi niŋ suɣili dimbɔŋɔnim maa, di ku gbaai. Ni suɣili shɛli bɛ ni daa niŋ n-deei lala ŋmahimma maa. Ni suɣili shɛli bɛ ni daa niŋ zaŋ chaŋ Naawuni dolibu polo maa, domin niri ka suɣili a ku doli Naawuni. Bima sabaru, Naawuni tim ti la a suɣilo. Suɣilo kam din yɛn doli ŋun Naawuni, Naawuni tim ti li. A nya ban zaɣisi Naawuni dolibu, Ni Naawuni ni bɔri shɛli, suɣulo ka bi kɔŋ. Naawuni zuɣu o ku niŋ suɣulo o yɛn dolimi. Do kama bima sabaru kamana wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Ka malaikunim tuhiri ba soli alizanda maa ni n puhiri ba nyɛvuli waɣinli puhigu ni naani. Tahiyya m-bala. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Tahiyya ma'ana puhigu shɛli din wuhiri nyɛvuli waɣinli. Din wuhiri nyɛvuli waɣinli di zuɣu ka boli tahiyya. Wa yulaqawna fiha tahiyyatan wa salama. Ka malaikunim tuhiri ba soli alizanda maa ni n puhiri ba puhiri shɛli din yɛn pahi nyɛvuli nyɛvuli waɣinli puhigu ni naani ni yɛn bahingi puhigu. Tahiyyatum na. Jannati adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ni alizanda nyɛli din nyɛ kpalim kpaadiri ka bɛ yɛn kpɛli ni bɛ mali bɛ banima ni bɛ gba zaa mali bɛ bihi ni bɛ paɣaba ban daa tum din viɛli pahi bɛ zuɣu ka bɛ mini ba zaa yɛn kpɛli. Wal-malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Ka malaikunim kpɛri bɛ sani dundoli kam ni. Salamun alaykum bima sabartum. Naani bɛ zuɣu ku mali wala ni suɣuli shɛli inda niŋ maa. Fa ni'ma uqba ad-dar. Wa n bo faanga ni viɛnyɛliŋga kpɛhili shee. Uqba ad-dar. Duma Naawuni zaŋ ti pahi bɛ ni. To ti chama ka yɛn ni wula? Khalidina fiha. Naam. Hasunat mustaqarran wa muqama. Ni bi kpe alizanda maa ni, bɛ ku yɛn bɛn bɛni mi ti lahi be yibina kani. Bɛ ku yɛn be din ni ku mali wara. Hasunat mustaqarra. Wee kpalim kpaa shee din viɛli paai tariga m-bɔŋɔ, wa muqama ni ʒi shee din viɛli paai tariga. Kpalim kpaa shee ni kpɛhili shee din viɛli paai tariga. Dini n-nyɛ alizanda. Naawuni sa zaŋ ti pahiri kpɛriba ni. Naawuni sa zaŋ o nambɔɣu pili ti ka chaɣ ti kpe, domin so bi yɛn kpɛli ni o tuma shee ni Naawuni nambɔɣu. Ka bɛ bɔh o, Naawuni tumo, hali ni nyin gba? Ŋun yɛli ni, Iin, hali ni man gba, ka naɣila Naawuni zaŋ ma mim o nambɔɣu ni ka kpɛhi ma. Dinzuɣu hali nir yi tumdi tuun shɛli din yɛn niŋ a katari ni di kpɛbu, a bi yɔɔbira, a bi ŋmɛri nyɔɣu, a bi yɛri li bahiri a maŋa, a ba, wei ti gba ni puhi jiŋli shɛm ŋɔ, ama Naawuni kuli ni zo ti nambɔɣu walla. Yaa nyini, a nini bi tiɣiri a tuma, ehe, di chɛ ka a nini taɣi a tuma. A ni taɣi a tuma, Naawuni ni ti saɣim li ka niŋ a azaaba. Eh, amaa chɛ ka dabiɛm mali a, dabiɛm mali a, o ni tooi bi kpɛhi a, o ni tooi kpɛhi a, ka lan mali kɔrisi. Lala ka yɛlimaŋ tiri bɛ, a bela kɔrisi mini dabiɛm sunsuuni. Mali kɔrisi ni Naawuni ni kpɛhi a ni o nambɔɣu, ka dabiɛm lan mali a ni Naawuni ni niŋ a o mɔŋ a ni o sujee. Naawuni guli ti ka ti o sujee. Naawuni zaŋmi o nambɔɣu pili ti. Di zuɣu ka a fara a yɛla. Sa'id ibn Jubair ni so n-kpe alizanda ni Naawuni taya, ka so mi kpe buɣim ni ni Naawuni jɛma. Ka bɛ bɔhi, Kaifa zalika ya Sa'id? Wula ka lala niŋ? Ŋun yɛn hii. Ŋumbɔŋɔ o tumla taya maa m-mɛhim o maŋa, ka Naawuni dabiɛm ti gbaag o n-yaɣi, ka o yɛl o fadiriba ni o kpi ban dabim o buɣim. O yi leei tampilim ka bɛ pirigi li buyi n-zaŋ pirigi li nti kpaai niŋ teeku ni, ka guli ʒiɛɣu dali, pɔhim yi ti yiɣisi ka bɛ yɛli piligiri maa niŋ di ni, ka bɛ shiri niŋ o la, ka chɛ piligiri maa zali. Ʒiɛɣu ti yiɣisi ka bɛ yɛli li niŋ. Bɛ ti yɛn yɛli piligiri shɛli bɛ ni zaŋ zali maa n-niŋ pɔhim maa ni, ka Naawuni laɣim o zali ŋun Naawuni tooni, ka bɔh o, Maa ahmalak, bɔ lee chɛ ka a niŋ a ni chaɣ bi niŋ a shɛm maa? Ŋun yɛli Naawuni, A dabiɛm! A dabiɛm! Ka Naawuni chɛ o taali ka zaŋ o ni o kpe alizanda. Ŋumbɔŋɔ mi, o tumla tuma maa, o puhi jiŋli o yaa tariga, ka lo noli, ka ye, o ku ʒi o yɛri ni mi, Woi, ti ni puhi ti jiŋ ŋɔ shɛm ŋɔ, wuhu, mi Naawuni gba, woi, haba, bɛ o ku ʒi o yɛri ni mi. Bu pihita ka n chaŋ Maka. Ma bi beni. Bu pihita ka n chaŋ Maka, ka ŋuni yaa ni di deeya. Ok, a chaŋ ya di deeya. A bi mi ni shɛba chaŋ Maka ka kuna, o bi mi ni alapile maa zaa nyɛla yini. Dama alapile maa ni ku paai alahaʒi shɛm, ni a ʒiya shɛm, a gba paai alahaʒi mini a ʒiya, bɛ o. Din yaɣiya. No, din yaɣiya. To n Duuma Naawuni ti suhir o lala jɛma maa, din haʒi maa, di chira ni ka ti ʒiya ŋɔ maa. N Duuma Naawuni ti suhir o, ban niŋ nia Naawuni palin li. Ti zaaha ŋɔ ti suhiri n Duuma Naawuni. Naawuni chaɣ ti zonzon gili puuni ni ti daa dɔɣa puuni ka haʒi ka di be din ni. Naawuni chaɣ ti be ban saɣi boligu maa ni. Naawuni niŋ lala ti ti, ka yɛn ni wula? Qul ma ya'ba'u bikum Rabbi lawla du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Ka n Duuma Naawuni naa suurili maa n yɛri Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Qul, yɛlim ba, ban salinim maa, yɛlim salinim maa, ban lee ba nyɛ tipawumanim maa, Ma ya'ba'u bikum Rabbi, n Duuma Naawuni pala ŋun ni niŋ zaɣiniinima, o ku niŋ o nyabu niŋ yi ni doomi yi jɛma ti niŋ o anfaani. O ku niŋ o nyabu niŋ yi ni yi jɛma di anfaani zuɣu. Yi jɛma dan malila o la anfaani. Yi jɛm Naawuni, o nyɛla Naawuni natamlana. Yi bi jɛm o, o nyɛla natamlana. Di zuɣu o ku niŋ o nyabu niŋ yi ni. O ku niŋ zaŋsim niŋ yi ni yi jɛma di anfaani zuɣu. Lawla du'aa'ukum. Di yi pa i puuni shɛba, yi ni jɛmdi o ka gbaligiri yi maŋa, ka suhir o ka ŋmɛri nupuɣ niŋdi o zuɣu, o ku niŋ o nyabu niŋ yi ni. Kana fakad kadhabtum. Amaa di yi tabili yi chɛfurinima, yi gu tuya shɛlinim maa puuni, yi labisi ʒini niŋ Naawuni yɛtɔɣa ni, m bi zani to Naawuni, yi niŋ lala, fakad kadhabtum. Ka naan yɛli, fasawfa yakunu lizama, tɔ ni balim. Chiyaama tibidarigibo mini di buɣim, di nyɛla din yɛn kpa n-zani yi zuɣu talahi, yinim chɛfirinim maa. Di ni kpa n-zani yi zuɣu talahi. Naawuni guli ti ka chɛ buɣim. Naawuni guli ti ka chɛ ŋun Naawuni daazaaba. Fakad kadhabtum. Naawuni di chaɣ ti labisi ʒiri ni ŋun Naawuni yɛtɔɣa ni. Fakad kadhabtum, di tabili yi chɛfirinima, yi labisi ʒiri n-ŋmalisi ʒiri niŋ Naawuni yɛtɔɣa ni. Fasawfa yakunu lizama. Fasawfa yakunu lizama. Tɔ ni balim. Azaaba, Chiyaama daazaaba, ni di buɣim, din leei binshɛɣu din yɛn kpa zani yi zuɣu ni talahi, ka yi ka yi yɛn niŋ shɛm shee yi kpe li. Naawuni guli ti ka chɛ buɣim, ka gu ti ka chɛ ŋun Naawuni daazaaba. Suuratul Furqaan, Ti paɣi Naawuni na tamlan pam, m-maan labiri paɣiri o, pɔi ni nolɔri ka ti daa kpe din ni, ka nolɔri daa kana ka ti zani. Tɔ! Ti ni daa zani ti lo noli ka labina, ka ti daa chaŋ ti labi kpuɣi Sifaatu Ibaadu Rahmaan nambo zobo duu maa o daba ŋmahima ŋɔ maa n-kana hali ka n Duuma Naawuni ti niŋ ti katari ka nyɛvili ni alaafee be ti sani ka ti bahi vo n-yi lala suurili ŋɔ maa. Ti suhiri n Duuma Naawuni na tamlana laara shɛli din be karim maa ni Naawuni di mɔŋ ti li. Laara shɛli din be karim maa ni Naawuni di mɔŋ ti li. Gbaari shɛli din be karim maa ni Naawuni chaɣ ti gbaai ti yaa tariga. Naawuni daa diini ŋɔ maa nyɛla karimbu ni bɔhimbu. Naawuni yoomi ti fɔhima. N Duuma Naawuni yoomi ti fɔhima. Alkur'aani yɛlitimsili m-bala maa, ti suhiri n Duuma Naawuni. Naawuni o zaŋ li niŋ ti biɛhisi ni. Tinim maŋmaŋ ni bi tooi karim Alkur'aani din din tu ni ti paai shɛli. Ti malibu, Naawuni chaɣ bi karim li. N Duuma Naawuni chaɣ bi karim li. Ti bihi, n Duuma Naawuni, ti suhir o. O daa o litaafi ŋɔ maa, Naawuni baligi li ti ba. Baŋsim yaɣa ayi maa, Mahmadiyya ni Nasaarasili, Naawuni zaŋmi mali ba sara. Ni nuun tuun baŋsim shɛli din yɛn gbubi ba nyɛvili puuni, Naawuni chaɣ bi zamsim be din ni. Ɛɛ, zaamani ŋɔ maa din mali dabiɛm pam zaŋ chaŋ bihi polo. Duuma Naawuni ti suhir o, Duuma Naawuni ti suhir o. Ŋun kam dɔɣi Duuma Naawuni o niŋmi alibarika niŋ ban na bɔri ni bɛ zali zuriya, Naawuni niŋ ba katari. Ban mi zali paɣaba ka kuli dabba ka dɔɣim gbuni Naawuni gbunigim li. Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu ka ti ba bihi ka bɛ ʒili bɛ naba zuɣu. Hal ni wuhi ti suhuri Duuma Naawuni tiri ti banim ni ti manima bɛ ban chaŋ Chiyaama Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti daalifanim ban chaŋ Chiyaama Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti banim ni ti manim ban na beni Naawuni guli ba. Ti daalifanim ban na beni Duuma Naawuni guli ba. Naawuni na tam lan sɔŋmi ba. N Duuma Naawuni, bɛ pam nyɛla ban niŋdi da'awa. N Duuma Naawuni, ti suhir o. N Duuma Naawuni, kpaŋsim ba. Naawuni tim ba di daalaafee, ka ti ba di anzansi mini di suhukpeeni. Ti mi ban nyɛ alimaʒirinim be bɛ luɣa ni ŋɔ maa, n Duuma Naawuni, ti suhir o. Naawuni chɛ ka ti mini ba zaaha, ka ti zaŋ Naawuni yɛtɔɣa maa n-chaŋ din tu shɛm. Ti suhiri n Duuma Naawuni tiri Iman Da'wah TV ni Rahmat TV, lala TV nim ŋɔ maa, n Duuma Naawuni, o chɛ ka Musulinima ka bɛ ku ariziki niŋ di ni. Abacha Wonders, ban gba zaa nyɛla ban kpaŋdi bɛ maŋ pam. N Duuma Naawuni, ti suhir o, Naawuni sɔŋmi ba. Naawuni dihimi ba ka nyuhi ba. Naawuni nyuhimi bɛ ŋmana. Nachimba maa, n Duuma Naawuni, a mi bɛ niya suma ni nyɛ shɛŋa, ka sokam ni tooi tum lala tuma ŋɔ maa. N Duuma Naawuni sɔŋmi ti zaaha. Naawuni sɔŋmi ti zaaha. Ban da kɛmaranim ŋɔ ka di ŋmaari maa, n Duuma Naawuni, ti suhir o, bɛ shɛba bela katinsi, Naawuni sɔŋmi ba. Naawuni sɔŋmi ba. Eh, TikTok live, ti daa na kali yuuni ŋɔ maa ka ti ma bi so gba ka o niŋ daboniya n-da di mini din tamdi binshɛɣu zuɣu maa zaa n-zaŋ ti ti. O mali bukaata malisi pam. Naawuni malimi o bukaata. Muhammad Umar Faruk, Facebook live, Naawuni sɔŋmi ti mini o zaaha. Ka ti na kuli yɛra, Naawuni tabimiya karim maa, tabimiya karim maa ka yi soguriba yɛla ni. Ti karima ŋɔ maa ŋuna di mali soguriba pam bɛ o? Ɛhɛn, tɔ di zuɣu Naawuni tim ti bi nasara. Naawuni tim ti nasara karim maa ni. Ti karim maa puuni di niŋ dede Naawuni tim ti laara chirimbu ni be shɛli Naawuni zom ti nambɔɣu ka mali niŋ ti. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.